Pamiarsa, pikiling Nataru warsané mangkin, Pemkab Buleleng mastikayang malih pamidabdab kaamanan, makakalih posko utama kasegayang antuk mastikayang acara mamargi antar tur trepti. Sinarengan ring panincapan pangrauh wisatawan ring sawatara genah wisata. Kalih posko utama kasiagayang ring Taman Kota Singaraja miwah Lovina, antuk kalih genah sané katarkayang pacang nampénin panincapan parikrama miwah pangrauh wisatawan. Posko inucap dados pusat layanan, informasi, miwah pangamanan salami masan liburan. Kalih posko inucap kasiagayang ngawit 20 Désémber, kabungkah salami 2 wuku. Tios pangamanan, Bupati Buleleng Nyoman Sucitra ngulengang indik mabuatnyané mitigasi pangrauh sasih kaon. Dané ngaptiang, BPBD sida setata nglimbakang becik gatra pinih anyar saking BMKG, rumasuk pamidabdab antuk ngresikang taru sané dangan runtuh. Dan dari Pospam ini seluruh kegiatan beberapa titik keramaian sudah terpantau. Jadi untuk koordinasi komunikasi itu lebih dimudahkan dari Pospam yang ada di Taman Kota yang nyaman ini, ya, yang di ini Pospam ini didirikan oleh Bapak Kapolres, jadi yang terpadu dan mitigasi juga terkoneksi dengan CCTV, terkoneksi dengan BMKG, sehingga lebih memudahkan kita jika terjadi sesuatu yang melanda di Kabupaten Buleleng ini. Bupati Sucitra ngawewehin, pawaras saking pemerintah pusat taler kauratiang, utamannyané indik pamidabdab nampénin puncak parikrama ritatkala Nataru, mangda kramané marasa aman ring sajeroning nyanggra pangrauh warsa anyar. Yasari Yuli, Bali TV.